ГъалгъатӀи ссар, МахӀачкъала. Студияву микрофондал лучан тӀилланнасса эфирданив бурана Издаг Мамаева. Режиссёрнал пультрал чӀавур Светлана Сейдусенова. Буслай буру цӀусса хабарду. Цал ккуттӀану миву мунияр. Дагъусттан Республикалул бакӀчинал варчагуни Дагъусттаннал дазурду ядуллалисса пограничниктал цала пишалул байрам ушшал. УттӀигсса жагьилтурал уьннасса чӀум манпагӀатну тӀийла дуккаврийсса буллалисса ва ми тарбия буллалисса жагьилтурал организация тӀивтӀунни МахӀачкъалалив. Дуниялул хабарду. УттӀивиннай ва цайминнай гьартарзану санну. Дагъусттан Республикалул бакӀчи Рамазан Абдулатиповлу цинявпагу дазурдан къуллугърал зузал командиртал, ветерантал варчагуни цала пишалул байрам ушшал, пограничникнал кьинил ушшал. Дазул къуллугърал зузалтрал даврия хъархъанахъиссар дуниялул халкьунал дагьнивсса терроризмалайсса нигьачин бухӀчан даву. Бигьа бакъасса цала къуллугърал буржу биттур буллай жула ватандал ухлуминнал бивтӀусса вирчушиврул ххуллу. ЧӀатӀивра цинявпагу дазул къуллугърал зузалтран ва ветерантуран цӀуллушиву буллухшиву Дагъусттаннал ва Аьрсатнал цӀани давуртту дуллансса каши-къудрат. МахӀачкъалалив уттӀи заманнул магьирлугърал центрдани тӀайла дурккунни итникунтӀисса жагьилтурал уьннасса чӀум манпагӀатну тӀийла дуккаврийсса буллантӀисса ва ми тарбия буллантӀисса жагьилтурал организациялул презентация. Му идара сакиндаврийсибтачивур Великобританиянал Глазголул выпускник, Оксфордал дуниялул экономикалул магистрант Тагир Гитинов. Мунал бусаврин бунуццува дуклакисса махсса 2 шинал мутталив ватандалий кӀуравуну Дагъусттан ххуйван, хьхьичӀунмайван тӀущшива шаймур ваннатӀисса пикри мудангу шури бивкӀун бур. Мягӏжанну бузана Шейхду ТӀагьир ивну ур ятимтал ва инвалидтал яла пархъанахъисса чӀявусса гӀурчӀал къатравун вахьуна бакьавуртту дурна дур студентурашшал Аьрсатнаву дазул кьатӀусса дуккаврил, яни кӀулшив дулаврил тапаватшиву бусласисса лекциртташшал. УттӀива идаралул мурад урчахъанай бур жагьилтал патриот зувуну тарбия буллалаву. Миннавухъ туризмалийну Дагъусттаннал авуршиву ккаккандуллай буттал кӀантӀусса ччаву чӀуяннаву. ЦӀана му сакин шиннана хьхьичӀ бавцӀусса яла хъумур масала хъанай бур гӀурчӀру бурччуврий кьини тӀайла дуккаву ва машук форумрин хӀадурхъанахъаву. Каспийск шагьрулив МоскватӀисса банкетный залданив тӀайла дурккунни Дагъусттаннал хъами тарьякрин къаршийссартӀисса форум. Укунсса даву цалчини Дагъусттанний тӀайла дуклакисса. Миккуртту шина дуллай ия вице-премьер Рамзан Джафаров, Ухсуннил Кавказрайсса хъунама инспектор Василий Колесников, Аьрсатнал тарьякрашшал талатӀисса управлениялул Дагъусттаннайсса кайлувчи Энрик Муслимов ва мукунма Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал депутаттал ва жагьилтурал сакиншиннавтал вакилтал. Миккавуртту шина дуллай михьуна бакьлай бия Дагъусттаннал академический ансамбль «Лезгинкалул» цала къавтӀаврину. Форумдай дирхьунни Аьрсатнал ва Дагъусттаннал гимнрая. Хъирив форумрай гьуртту хъанахъиминнан салам буллалисса ва даврия бусласисса ихтилат бунни Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал вице-премьер Рамзан Джафаровлул. Тарьякрашшасса талатаву му низам дуруччай органнал, ягу цӀуллу сахшив дуруччай идараттал иш хъанахъисса ххайма бикӀару. Анжах кулпатрашшал му бала-апат архбан бухъянтӀисса, миккугу хъунмасса кӀану бугьлагьисса жул вахъаннил. Хъами хъанахъисса равхӀанийсса ирсирал къаралчий. Мунил макьу хъанахъиссар вилаятрал багьвизулул даражалул ккаккияну чӀалачӀину увккунни Рамзан Джафаровлул. Хъирив ихтилат буллалисса Аьрсатнал тарьякрашшал талатӀисса управлениялул директорнал хъирувчу Николай Цветковлу чӀурчӀав дунни тарьяк ишла буллай бушив жула вилаятрал бухчаншиву хьарадан, мунин гуж лагьван. Ва форумрал ккаккан буллай бур ва региондалул кайлувшиннарал цукса къулгъас дуллай буссарив балалушшалсса талатаврихъ. Республикалий цӀана тарьяк ишла буллалаврив цукунсса тагьар дуссарив бувсунни республикалийсса управлениялул кайлувчи Энрик Муслимовлул. Цала докладрав мунал кӀицӀ бунни гьарицагу ххюйчинсса преступление хъанай душиву тарьякра цӀун дархӀусса. Ларгсса шинал тӀурчча тарьякра цӀун дархӀусса преступленияртту ххишала хьунни 10 процентрал. ГӀурчӀал ихтиярду дуруччай уполномоченный Интизар Мамутаевал увчаву дунни ниттихъайн гӀурчӀру тарьякра хун бичлачиминнашшалсса талатавриву чалишсса гьуртту шинна дуллалаврин. Хаснува кьурчӀисса иш бур хъами тарьяк ишла буллалаври хун багьа ва ми бахлахаврину аьрсулахъ лякъаву. Мунину цала кунмасса цайми гӀурчӀал уьрмурду чулахъ буллалишиву бувчлачӀиссар хаминнан. Наркодиспансерданул учётрай цайгу бакъа хьурчча балугъравун буххан бувсса гӀурчӀру ми ишла буллалисса сиксаг бушив жунма кӀулссар, увккунни мунил. Жува хъами буржлувссар гӀурчӀал уьрму талигьрайн тӀайла бацӀан банкуну. Гьунтид Жамбулатовлул цӀанийсса Дагъусттанал паччалугъра хъулухъчинал университетра утӀитӀиндиссар Ухсунил Кавказра шяраваллал жагьилтурал форум. Форум дайдихьиндиссар 100 урчӀунни, официальныйну утӀитӀиндиссар ахтайн 182 чӀумала. Форумрал мурад шяраваллавусса жагьилтурал масаларту гьазва ва жагьилтурал масаларту гьазун дархӀусса проектур сакин даву, ми иширай нущал дулланза чарану личӀиваву дур. Ккуллалва Лакрал райондалайсса жагьилтаргу гьуртту хьунтӀивурму форумрай. Лакрал райондалу жагьилтурал иширтӀасабийсса комитетрал ккалучи МухӀаммад Гадаевлу чӀурчӀавдунни, республикалий цачин тӀайла дуклаккисса жагьилтурал форумрал агьам шиврай. 30-й хъанай дур жула республикадай форум сельской молодёжи в Северо-Кавказском федеральном округе Лакрал райондалайту микку шамайсан гьуртту хьунниссар. Му форум учайсарсаттун сельский молодёжь дикӀансартӀивра жула район животноводческий духьулкун микку бацӀаса микку дулланза давурттаха, в частности, эчну такканну ду Госсадоводство райондалий дурхӀунни 10,5 гектар ахъурсанну му ххирдал дурхӀунни. Умуд буссар му чулухъунмайгу райондалу молодёжьла чилла хьусса даву дуллайсса. Ванавай му хху бугьурайгу дусса ххин активныйсса участие дурни молодёжьна. Умуд бур вай Госсадоводство хъанай дур гьачунсса вай му хху бугьун в дальнейшем, имею в виду, цех буну ми перерабатывать дансса мукунсса да. Ну, на чё желаю, кӀантурдай чинан хъанай дур, етту хъанай бур, гъаттар яран хъанай дур, хъуру дурхӀун миннету, нуши хъанай бур жула, капуста мула кути булан хъанай бур. Райондалий дусса крестьянско-фермерское хозяйство микку ххин активныйсса участие дуллайсса Лакрал райондалу молодёжьнагу. Умуд буссар му дуллайсса форум жула республика райондалу полезныйсса хьунсса. Ккуллай райондалу жагьилтурал иширтӀасабийсса комитетрал ккалучи МухӀаммад Чариновлул бувсунни райондалий форумрай шамайсаннай сакин хьусса делегация тӀайнаву кшиву. Ккуллай райондалий дувссар шама представитель участие дуван шяраваллай жагьилтурал форумрай, му хъанай дур унтӀи МахӀачкъалалий сельскохозяйственный университетра бу, аграрный университетра бу. Микку жул шамайсаннал дуссар чалла проектру, веминнал проектругу лаккинсса, миннал райондалий цукунсса проектру шуруши дансса бури цӀусса методру лаккинссар, опыт бахханаванссар цами районна жагьилтурашал и му хъанай дур цалчинсса Северный Кавказнал форум МахӀачкъала шагьрулий дуллайсса, цамуни дувайсса куци жугу участие дундиссар активныйну. Форум дур основной АПК-лин дагьлайсса, агропромышленный комплекс, шяраваллал хозяйстволин дагьлайсса. Ххинну хъунмасса умуд буссар миккун гьанбувсса представительтал цами районнал жагьилтураса опыт лувхьунайгу микку участие даннай бур чину Кавказский республикадал жагьилтал. МиннацӀа цӀусса методру лаккинссар, ми лувхьусса зар райондалий жагьилтурах бушансар, райондалий шуруши дансартӀисса ххинну хъунмасса умуд буссар. Буйнакскал райондалийсса «Лувмурвай ялувмур КъаранайтӀисса» ва «Лувмурвай ялувмур ИшкартӀайтӀисса» шяраваллал агьалинал аьрзу чивчунбур Шалагай Аьрасатнал халкьунал фронтрал жула региондалийсса отделениелин цалла шяраваллавунсса ххуллутар хъинну гӀуккисса дуртӀий. Миннал чӀурчӀавдунни му ххуллу республикалунгу агьам шив дусса бушиврай, цанчир чачӀучӀанну буклакӀисса туристтал Сулакский каньондал чӀан му ххуллих буну тӀайлагайсса. Шяраваллал агьалинал бусаврин бувну махсса 20 шинал мутталий ххуллу бакьин бувну бакъар. Му аьрзилайн бувну Дагъусттаннайсса халкьунал фронтрал сакин бувну бур хъуцӀалайнсаннай сакин хьусса му ххуллутар халдихьинсса комиссия. Халкьунал фронтрал активистурал бусаврин бувну ххуллутар майжанну хъинну лашинсса дур. Ххуллий ремонт даврийну му масала шаллу хъахьунссар, цал гъарал личӀихту мува даражалин багьансар укунни Халкьунал фронтрал активист Камил Шахбалатовлул. Мунал чӀурчӀавдунни 14 километр лахшиврийсса ххуллий асфальт бихьин аьркин шиврай. Асфальт бихьин шиврул му проект аьркинну дур республикалу целевой программалувун дутан ххибунни мунал. БатӀуврил хӀасиллайн бувну хӀукмабунни Дагъусттан Республикалу хӀукуматрин гӀувчавдан 2016 шиналсса целевой программалувун ва проектгу дутаву. Дагъусттан Республикалул МЧС-рал управлениелин бувккунбур МахӀачкъалалив подъёмный кран багьну бурдисса информация. Миккун тӀайла бувккунбур урчӀра техника ва кьунъярула инсан. МЧС-рал агьамар управлениелингу гьанбувну бур мукьва инсан ва ца машина. Апат рухьунсса инсантурал ккалкӀул дуллайбур. Шалагай Аьрасатнал библиотекартурал кьинилун хас дурну МахӀачкъалавир тӀайла дурккунни тӀиртӀусса савнилу тӀисса акция. Му кьини Цинюппугу шагьрулул библиотекарттанузру тӀиртӀундия шагьрулул агьалина ва хъамаллуран. Библиотекарттал зузалтрал цала фондравасса лутирду буккан бунни аллеялувун чӀарахнанисси инсантурас шаминнух буруган тарихрал, литературалул ва магьифлугърал лутирданшал кӀулхьан бюхъяншиврул. ДакӀнин бута МахӀачкъалалий библиотекартту тӀивтӀуссар сайки турша шинал хьхьичӀ. Цалчинсса агьалийнацал коллекция тӀалсса лутирду булуну сакин бувсса Сулейман Стальскил цӀанийсса библиотека тӀивтӀуссар 1900-ку шинардий. 49 ча МахӀачкъала шагьрулий зийбуссар ацӀниян михӀива библиотека. Микку ишладан бюхъайссар украсса интернет, электрон кьайдалий кьамулдайссар агьалийна запросру. Му бакъассагу тӀайла дуккайссали чӀичӀисса акциярду, масалларан, 500 дурну дуссар оьрмулул бугьарасса инсантуран компьютерла хьхьиндулалисса программа ва мукунма цаймигу программарду. Утти кутӀану спортрая. Аьрасатна спортрал мастер Сиражутдин Алибуттаевлул аьпалун хас турсса кикбоксинграл турнир тӀайла дурккунни Ленинкентрий. Аьмну турнирданни гьуртту хьунни 120 инсан. 42 кило кӀушиврин бянийсса спортсментурава ххувхьунни «Олимп» тӀисса клубрал вакил, Дагъусттаннал кикбоксинграл хьхьичӀуншиврул призёр Шамил Набиев. Кикбоксинграл турнирданни ххувхьусса спортсментурая уград бувултрал штабрал сакин дантӀиссар гьари ца шинал Избербаш шагьрулий тӀайла дуккайсса Ухсуннил Кавказрал турнирданни гьуртту хьунтӀисса ругӀягу. Жув сарда цӀусса хаварду.